Nyob zoo rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws nyob rau saum huab saum cua no, tom qab sib aim los yog tom qab xaiv kaum rov qab tuaj lawm. Hnub no kuv tuaj no tsis yog tuaj xaiv npa ham los yog tuaj nrhiav leej ntawd lais rau peb ib tsoom phooj ywg. Kuv tuaj no tuaj share kev kawm kev hais lus rau peb ib tsoom phooj ywg. Tsis muaj dab tsi tab sis noj mov mus hauj lwm laj laj nyob, ces kuv tseem pom ib qho xov xwm uas Txos Ntoo Nplhaib los hais ib co lus rau Tony Sky. Kuv kuj mloog tas lawm thiab, ua cov lus ntawd mas tsis muaj twg ev tau li na. Yog hais tias ruam noj quav mas thiaj li kav liam xwb, tab sis yog noj mov no ces tsis hais leej twg yeej yuav chim li na. Mas kuv hais li no, peb ib tsoom phooj ywg, leej twg yuav ua li cas tau tag nrho, tab sis yus yuav tau tseg yus tus kheej. Koj yuav mus kawm ntawv kawm PhD, yuav mus kawm sib daj sib deev, yuav hais lus li cas tau tag nrho, tab sis thov tsis txhob mus ceeb coj coom rau ib tug neeg twg, ceeb yeej rau ib tug neeg twg. Ces thaum no yog yus rov qab mus nrhiav yeeb ncuab rau yus tus kheej. Txawm koj hais tas ua li lawv hais, koj nti koj rau ob ncauj rau av lawm koj yeej tsis kam rho nplaig pais yaim na. Los yog koj ua mov nchuav, koj tas nqaij qab tshaj plaws koj muab nchuav rau hauv av es ib co av nkos qias qias neeg ntawd, koj yuav tsis kam mus yaim thiab koj yuav tsis kam noj na. Nej xav no xwb cov phooj ywg. Mas ua li ob peb tug YouTube hais rau saud kuv kuj mloog tas lawm. Yus hais tias yus tso dag tso luag rau saud ua drama xwb es kom lawv thov txim, tab sis hais rau cov phooj ywg uas nws hais li no, koj yuav thov txim npaum li cas los yeej tsis muaj leej twg zam tau txim na. Ua ntej koj yuav hais tias lawv yuav zam txim rau koj, hle koj lub tsho dawb ntawd muab ib co noj ntawd coj mus tsuam rau, es koj coj mus ntxhua, ntxhua tas los ntxhua dua, muab cov bridge no ntxuav yeej tsis los li, kawg ntuag xwb. Mas muaj zaum ib xwb tsis muaj zaum ob na, tsis muaj leej twg yuav zam txim tau na, cov lus ntawd hnyav li na. Mas zoo tshaj kom neeg ntseeg koj ces yog koj yuam kev thov lo lus qhuas dawb xwb tsis muaj twg zam txim na. Peb Hmoob ces koj yuav tau rho dej rho cawv, nqa nyiaj mus ntxuav nws ntsej muag tias ub, hais txhaum lawm mas kuv tuaj yeem kho koj li no na, es wb rov qab ua kwv ua tij ua phooj ywg, mas kuv yuav tsis hais ib zaug ntxiv lawm no mas tej zaum tus neeg yuav zam txim tau rau koj. Hais koj lam hais lo lus qhuas dawb dawb tias thov txim thiab koj ua drama xwb no mas yog lawv noj qab nyob zoo xwb, yog lawv muaj mob muaj nkeeg tom thawj lawv muaj ploj muaj tuag ces yus ntag los yuav nkag nkuaj sai na. Qhov no tsis lam tau lam hais lus rau saum huab cua na. Kuv yog ib tug ua YouTuber kuv sim txij sim txhuav tau ncaj hais tias koj muaj ib daig duab na es lawv muaj ib qho tua rab phom es koj muab txiav es koj muab ib daig duab coj mus tso rau ntawd xwb. YouTube thiab Facebook yeej sau ntawv cig liab vog tias koj violation, muab koj tshem kom tshem kom tas, tsis tshem ces koj tus YouTube los tus Facebook ntawd raug lock. Hais npaum no ho, es koj cov lus koj hais tias yog leej twg tuav koj nkauj koj npe ces txhob tu siab, koj yuav ua tej yam txuj ci saum huab saum cua kom luag tsev neeg tuag tag nrho. Tsis tas ntawd koj tseem yuav tuav luag lub koob lub npe thiab. Qhov no kuv xav tias koj hais lo lus qhuas qhuas tuaj thov txim yuav tsis work li na tus me phooj ywg Ntoo Nplhaib na. Zoo tshaj ces koj yuav tau nrhiav ib tug neeg khov kho npau qab hau, es yuav tau tuaj peb hnub qes dai vias rau Tony Sky mas saib nws puas zam txim na. Ho yog tias koj tsis ua li ntawd ces kuv hais rau koj hais tias nws lam hais tias nws tsis ua li cas tab sis nws muaj qhov xoom xais koj, tseem nws muaj mob muaj nkeeg lawm tus. Ho tsis nyiam Tony Sky ua rau Tony Sky ces koj yog tus ev cov teeb meem no ntag ho. Yog koj tsis tuaj kho 12 las nyiaj rau Tony Sky ces cov teeb meem no los xyuas koj ntag ho, vim tias cov neeg ua YouTuber no mas nws muaj yeeb ncuab coob coob, vim tias cov ua YouTuber no mas mus cem tus ub tus no mus hais tus ub tus no qhuab ntuas no ces zaum no ces yus ev lwm tus cov teeb meem rau yus ces hnyav heev ho. Mas kuv ntsia koj yog ib tug neeg zoo heev na Ntoo Nplhaib na. Koj yog ib tug neeg zoo tab sis tsis paub tias ntshe koj mus kawm cov txuj ci ntawd ua rau koj siab luv koj los tau los hais lus los yog koj tsis paub li lawm na. Tab sis neeg laus li peb sawv daws 50 tawm xyoo lawm, cov lus no tsis zoo tso dag li na. Mas kuv qhia qhov me me rau peb ib tsoom Hmoob kawm. Kuv pom coob tus es ntxub ntxaug lwm tus, es nws mus ntiav luag tso dag rau lwm tus, nws xav kom luag tuag txog thaum kawg mus tua tsis tau luag ces cov dab ntawd rov qab muab yus tsev neeg tom tuag tag nrho, sab kaum tsis muaj ib tug dim li. Tus kwv tij twg txawj tus kwv tij twg noj tau hais tau ces yeej tuag nrog tib si li lawm. Mas cov kawv koob tes no yeej tsis muaj tus xav kawm li na. Peb Hmoob yeej tsis nyiam cov no. Koj ua rau peb tuaj ces lawv nqa yeeb nkab tuaj rau koj haus xwb ntag. Koj mus ua liaj ua teb mus nrhiav noj nrhiav haus ces luag yeej nqa yeeb nkab tuaj rau yus saj seb iab npaum li cas xwb ntag, yus tsis yog phim nyuj vais, yus yuav haus tsis tau lawv rab yeeb nkab ntawd li na. Cov me phooj ywg na, kuv pom coob tus cov uas xav lub hlwb phem ua phem txog thaum kawg ces yuav mus nkag qab nyom tsis yog luag nkag li na. Mas ua neeg zoo no mas koj siv lub sij hawm ntev ntev los ua ib tug neeg zoo mas ua nyuaj tshaj plaws, tab sis koj yuav ua ib tug neeg phem mas ib ntsais muag xwb ces tawm thoob plaws YouTube, Facebook lawm yuav cem koj li cas los muaj tag nrho li hos. Koj tseem yuav yog ib tug nom kiag los yog koj hais tsis zoo xwb ces neeg ntiaj teb paub tag nrho npaum nkaus xob lais na. Mas peb ua neeg nyob mas yuav tau ceev faj tshaj plaws. Nyias yuav tsum paub nyias txoj kab liab, tsis txhob hla kom dhau. Yog yus yuav ua kom dhau ces yus yuav ntsib teeb meem. Thaum yus ntsib teeb meem, yus tej kwv tij phooj ywg yuav dhuav yus, ntxub yus, yuav muab yus cais, yuav noj qab noj tsuag npaum cas los tsis muaj tus tuaj nrog koj noj, koj puas yuav tu siab na cov phooj ywg? Mas ua neeg ua kom zoo, ua kom luag qhuas, ua kom luag hwm. Thaum yus puv 120 xyoo neeg thiaj khuv xim yus, luag thiaj nco yus. Hos yog yus ua ib tug neeg phem ces ntshe luag tej yuav hnov yus tias ntshe tuag tsawg xwb cas tsis tuag qhov coob xwb. Luag yuav hais no rau yus li hos cov phooj ywg. Mas xov xwm saum huab cua no mas yog koj tham zoo tsis muaj neeg kawm na.